Pherangke amei kepha jasemet pet Bithung Rengthama constituency along ex CEM Tuliram Ronghang keklem kechokche apot Ripul ke-ang lapen Duarbagori constituency angkang along youth atum kemanghudun aputhak. Kaziranga pen Thomson Terang, Luti Kimi News, Karbi Anglong. Ante sir, pini abangke KAAC kilik angthek keklang arni lo. Lasonsi kedamtang ahut setame la regional party jasemet la regional party atum an komane party atum jongsi haipo pote hala along che-plus dundet lason ta arjudun longlong, lasi laso aputhak nangli pilo puji ke. Regional party pusitame nelitum APHLC pen ke nelitum ke jata che-plus pen. Athe nanglitum theklonglo, non nanglitum lang-o MP nelitum thurdunlo. MP remdet ta nelitum ke dothe. Anchot kali MLA ta thurdunlang bangphli remdet, bangphli remdet ta nelitum dothe. Lasi nelitum ke regional puta hoi, mane independent ta ho, mane ASDC ta ho, mane CPML ta ho, pu abangke chepokdun tahai, ma kon Congress chepokdun tahai, BJP lo. Sitame nelitum APHLC pen ke lake chojeng bat jor ta matha damde, lapen nelitum mathathelang, keve keve ngilang ta mathathe, ako momo ta mathathe. Lasi nelitum abangke chepok-e, nelitum ke chedothip di nelitum APHLC ahin pen ke. Inut le haino, banghini le haino, nelitum arjap thip di. Athema nelitum khei aphan si keso, athema Karbi Anglong kevirlo, non kechinine atum si, BJP mesen ta ho, Congress mesen ta ho, ASDC mesen ta ho puchotlo. Athe apot pi apotlo pote, halatum aphan apor pilo. ASDC aphan ningkan 15 pilo, Congress aphan ningkan 10 pilo, non BJP aphan ningkan 8 pilo, kopi apotlo latum Karbi Anglong along, ye khei aphan pu keklem asimbon, isi ta theklongledetlo. Kepu ta ali non ke, kepavirlo, arleng hiyan aphan kechuncho, non virbomlo, pini keche kebi aso si Karbi Anglong kopi apotsi nanglutpaklo. Non arlo asong to na asong ta, Tuliram te palude. Alangli pilo, alangli doctorate chepalong italalo. Je Karbi Anglong helicopter atum aphan nangpasunlap ama, non abangke keche kebi aso atum Karbi Anglong atok ano le lutdam ta thang phere velo. Lasi meme hino no oso kebi kebi aphan ta non nangkelang, nangkecholang rem dokoklo ke Karbi Anglong ta. Theklong dia atum ta. Pi apotlo pote lake, aphrang aphrang ke, ok chomprang atum do pupo, bang aso nanglut ai do. Sitame non abangke avedetlo. Sitame non nang, Tuliram aphan si la na, we, Himanta nangpakanchot. Kopi asonte hala ALFA atum ta Himanta ke chinine kali he. Konatsi hi Paresh Baruah do ma, Himanta chini. Assam a-police atum chini, pi apotsi arrest le. Sitame halatum abangke Assam along isi a-defense aphan, Assamese atum aphan a-defense asonsi halatum abangke hatiyar chibipon. Sitame Tuliram Ronghang abangke, lata tu Himanta pangkhat borbo ma. Arlo do tu arlo asong atum anta. Ene hele kaman pachodai la, alangtum rehabilitation ta bithekthe. Ilitum la Duarbagori angkang along jasemet la Dolamara along. Kedamtang arni abangke la Dolamara angkang pen abangke ilitum ladak local a-candidate abangsi nangvekji pusi penang an social media along asitame ningjeponlo. Tangte non apor nanglerok ahut abangke nanglilong abang nangcherapdunde si akaprek alongsi cherapdun longdak jasemet la Dolamara youth atum, lasi labangso aputhak nangli pilo puji. Laso aputhak abangke neli pudam abangke lalo, tangka me. Neli jasemet jongdam ni KSA atum ta tangka meklo, Sar Amei atum ta tangka meklo, athema alangtum meeting kedo ke kopilo. Moniram nangne auditorium hall along di, dai, ha, dai thor along chingvai pilo, Sar Amei atum abangke. Je netum ke thengtu thenglong manta vote jokpo. Sitame hala ka netum rong asar amei, laso kemang nangpachunpi abanglo, balu nangchetokpi abang do pute, halatum netum ke vote jokpo pulo. Sitame netum, sitame lo kachetokdam aphan damlo, APHLC ahin beta. Je rong asar amei atum kemang along arjapdun thipji, ba kachesongji aphan netum do chetokdam aphan damlo. Sitame netum aphan nangpachobedet, non abangke alangtum tangka endet si, Congress pen ta tangka endet, ba BJP pen ta tangka endet, alangtum la tangka ajoine, lasi Duarbagori ke dak Dolamara ke local candidate pu ke lake, angho pen le keningje kali, ami pensi keningje, neli pu dak lake, komat leader si dak nangchelang si ma. Angho pen le, ami pensi ningje asai de ladak. Local aphan chelang ni pu abangke. Neli pudam abangke. Pini neli sentiment. Laso alam aputhak pute. Lasi hala rong asar atum ason sa tangka langlo. Latum ene ene kepachobei, tap Tuliram kono pachobei. Kopi apot alangtum non kekroidunbom. Je TVDC, village court along laplo pu. Oi, governor pen approve laplo pu. Council cholo pu. Je council malo kedo, Tuliram si totanlo, Tuliram people pen pipidetlo. La-an ke chongtui theklo ta piri rong asar atum ni kopisi non CM alam karjubom la. Lapen belek belek Congress atum alam karjubom la. Pini Congress atum konatsi kedo la. Ripun Bora ason son state a president. Trinamool dun-etlo, Sarthe Kramsa asonso. BJP dun-etlo, West Karbi Anglong district a president. Mongve Rongpi asonson setame, state spokesperson, Lamjai Sarpo, lata BJP dun-etlo. Ante konatsi dak Dolamara Congress atum, konat ersi ladak Congress along chokha dun thai dola. Setame alangtum aphu avelo tangka, 100, 200 ba 1000, 2000 ajoine pensi aphu chepavelo. Neli pudam abangke. La-an keman me kedamde pute leader cha chipu nangne. Pini Hun Phangcho aphan asonson ta neli pungtu. Alangli neliphan nangpu pilo. Ticket long abang alangli pu. Ante neli ticket longlo. Neli alangliphan ta pulo ke. Ticket long pute neli aphi arjap dunpo pu, kopi apot alangli tangka langronglo. Kali ta alangli BJP chito themo. Kopi alang amonit adha BJP to Congress along toidunlo, adhe BJP along toidunlo, kopi apotlo lake. Lasi neli ahin pen ta dak Duar Bagori along abangke ningkan 10 ta, neli M non ateng kematha chikela le pute Dolamara leader thoke, leader jong hele chiputhom kep ta chujeng bat jir pen setame government aron ateng pen ta alangtum aphan leader pu ho ne. Chitherak nangji alangtum mokha. Lasi neli ahin pen pu abangke lalo, local a candidate nangji puke, angho pen ningje li ami pensi ningje. Dolamara arat atum abangke. Neli pudaklo lake. Present situation. Mane present situation mane kedamtang 8 arni election kedo ahut je Bithung Rengthama along Tuliram Rongno, Otlangno kachoklem pen ajoksi non hur pachodu. Laso alam aputhak abangke, nelitum abangke, ning samse APHLC, 26 nong APHLC a party ahin abangke. Pi apot ma pute alangli si keningje, ASDC ahut ason, don rat chihumri longle, chichok chiteng hem ri chipi kenangne pu. Setame halo ASDC ahut abangke, alangtum CM ma thurphlut abangke klemklelang. Setame non alangli abangke Tuliram Ronghang abangke amethang masi thurphlut si election along ke pa-disturb dun. Lasi ko-an kebuji aklong lema le lema Karbi Anglong Autonomous Council CEM lake rat theklonglo. Lasi nelitum APHLC ahin abangke demand abangke lalo, Bithung Rengthama constituency along abangke re-election dovek nangji. Jongsi re-election ave pute nelitum 25 homosti pen Bithung Rengthama along dampaksi alangli Tuliram Ronghang agunda lapen Tuliram Ronghang aphan nelitum sodak pen kangsaiji aphan nelitum sisik ponlo. Setame nelitum Bithung Rengthama arat aphan kepu kali. Setame la alangli kepangreng agunda lapen Tuliram Ronghang. Kopi apotsi nelitum APHLC aphan nangpangthekdunlo. Nelitum meeting kedo ta batai batai nangtum pradun. Nelitum non abangke chechak torlo, lasi non abangke kechebohong jongsi nangji pute nelitum ta chebohong the. Setame kedamtang an setame nelitum abangke muthe arleng hiyan don rat chepengno nangne pute nelitum ke dojoi. Setame non abangke alangliphan, la-an abangke kechiplang aphi ong alangli, kechiplang barhi ong. Lasi batbom. Lasi non nelitum APHLC ahin pen setame nelitum ke non abangke langlelo, jakong jongsi kenangji pute nelitum APHLC along ta jakong do. Nelitum APHLC atum ta gunda chiplang the. Lasi alangli non laso ateng si klembomji pute Tuliram Ronghang ke alangli CEM ta man nangnelo, pen non election setame alangli kethurdunji a-ot amar avelo. Alangli dojoi nangpo non dhu abangke. Lasi nelitum kedemand abangke lahelo, alangli si kipu, ASDC ahut ason ta chepathi nangne, hem ri chipri nangne pu non abangke alangli si keja. Tuliram Ronghang. La-an ke-ap kedamde CEM pute Karbi Anglong amat dori nangji. Dojoi noi hai bai rong lason CEM ke. Nelitum APHLC ahin pen nangpudunji abangke. Nangli henlo, keplangno abanglo, Karbi Anglong. Je number district nangpipo pu ta Richard Deb dunrong. Ako ahoi adu alam nang setame Karbi Anglong pen Assam ke isi lo, Richard Deb dunrong. Karbi Anglong ke super state lo pu, kethak ta Richard Deb dunrong. Nangli la-an ke-ap keman me kedamde CEM pute kopisi nangli arpu kerai nang. Nangli arpu pen chonoi, nelitum APHLC ta. Laso ajoine si nangli abangke kechitherak nang, nangli hala servan kep Karbi arong asar kedemand pute nangli klempi ap-elo, nangmahang ame-elo, data. Pen la 244A alam ta nangli ningjever nangnelo. Choklo nangli ingho chibonoi. Nelitum APHLC pen nangpuji abangke. Lasi nelitum sodak pen nangkipulo, nangli jongsi jakong kenangji pu nangli tolong ta jakong do. Nelitum ta iri hongni, nanglitum ta iri hongni ave. Nanglitum ta phusi ave, nelitum ta phusi ave. Lasi nelitum ke an arni pen ta nangkelanglo, nelitum non sodak pen nangliphan pachinilo, Karbi Anglong a CEM aphan, nangli lason jakong thurphlut thurphlut abatai batai nelitum APHLC aphan nangketum pradun. Chitherak re ma nangli. Arleng hiya chi-un chok. Lason a CEM abangke, next abangke theklongle te nang Karbi Anglong district along ke. Nangli council along kedodunji amat a-ot adur ave. Lasi nelitum nangpuji abangke lalo, nelitum Bithung Rengthama along abangke re-election dovek nangji, dode pulote nelitum la 25 constituency abangke nanglitum Bithung Rengthama along nelitum ta vangpon nangsi songji. Bithung Rengthama arat aphan neli badokave arat aphan pupe. Sitame nangli ketoi aling kekroi agunda atum lapen nangli CM ama. Ladak ke Karbi Anglong ke nangli humpur te kali. Pini nangli arta konlo chitherak re ma? Semson Sing Ingti arta ke ningkan 37 vet setame Karbi Anglong district vanthe. Nangli ningkan ke 70 80 le lo setame nangli Karbi Anglong aphan chujeng bajir setame Karbi Anglong aphan nangli keklem pi theklongle la keme ka. Jate jen ahoi adoi longle bang nangparlo, bang nangpa-en, Karbi Anglong along pachichok pachitheng, bangso aphan boreng kipi. Nangli chitherak re ma Karbi Anglong atum aphan? Karbi akhei pu nangli nangchipudunji mata ot ta ave. Lasi non amat nangli abangke laso Bithung Rengthama along setame nangli election kethurdunji ot ave, chiri noi. Nelitum nangpuji abangke lahenlo. Lasi nelitum ningje do utni oelo, nelitum ke non abangke ning kipung pame. APHLC atum det de, Karbi Anglong akhei, ASDC punoi, Congress atum punoi, song atum punoi, sitame non abangke nangliphan abangke aning nangkangsamse pame do puke nangli chechini melo pini arni. Lasi nangliphan nelitum nangkipu ke lahenlo, re-election dak padode le pulote nelitum ta sodak pen kisi songji aphan chithik-etlo, chingvai-etlo, nelitum komantu lone kedengji labangke nangli chitheklo, chechinine dai. Sitame nangli ingsamji nangji pulote nangli hadak re-election aphan nangli chidondun nangji. Lasi nelitum Duarbagori APHLC ahin pen ke nangchoningrilo, nangpachinilo. La-an helo, kardom. Alam abangke alanglitum Karbi Anglong adui ahoi pen alam kaiketa rat aphan thanver. Sitame jongsi alangtum lapu-an jongsi kethek pulote neli methang a constituency 26 nong Duarbagori Richard Tokbi masi neli arjupon itum. Apotsi Richard Tokbi pulote BJP pen le kehai ta kali, independent pensi kehailo. Sitame alangli ke CM armelo. CM ke alangliphan Richard Tokbi alam arjupik lapen arju. Apotsi alangliphan ka-expire pu alam pusitame la-an chiklo jon phot throk pen angbong alangli Guwahati pondet pen alangliphan BJP along pachepokdun longlo. Laso apotsi sitame la-an jongsi alangli CM karju alam kekroi, Richard Tokbi aphan alam kekroi, te Richard Tokbi nelitum a constituency a MAC sitame alangli Duarbagori along revenue ta alanglitumsi council alongsi lelo. Adui ahoi alam aputhak ke Bagori along kopi apotsi notice pidetlo, eviction notice. Laso apot ke Richard Tokbi aphan neli karju nangtung abangke alangli CM army pulote kopi apot ethe bak nangji thekthedetlo te. Sir, neli constituency aphan ke nanglang thap alangli kopi apotsi ningjedundetlo. Labang ta neli karju nangtung do. Lapen la-an jongsi alangtum tangka poisa pen kenam un pulotangte Meghalaya border along non alanglitum election nangjokdunde pin hadak kopi apotsi nam nam thekthedetlo. Lake nelitum Karbi Anglong along kalilo, Meghalaya border alongsi dolo pu kachipu ajoinesi pini arni alanglitum election nangjokdundetlo, hadak kopi apot dam thekthedetlo. Lapen alangli law and order aron kekroi thekthe abang pulo. Apotsi nelitum APHLC aphan aphong aphong ta nangkapatherak, lapen alangli ene ta keremlo pu chechini lor si la-an gundagiri alangli klemlo. Apotsi jakong kachelang pu ahormu abangke nangne pu ajoinesi nelitum ke law and order aron pensi nangji pusi democratic adet pulo, democracy ateng pensi klem nangji pulo, nelitum asai J I Kathar pen chenglok seta nelitum APHLC kadokave aphan ta. Apotsi alangli nangthan peme, lasi nelitum pini arni ta nelitum kroilo, lasi nelitum chebongdunde chingchekdundelang, alanglitum batai ko-an ma nelitum aphan nangke eviction ateng pulotangte. Ilang dam-etlo pulotangte alanglitum batai kre-isi bak dolo, Bithung Rengthama along sitame office nangkepri pen chenglok, meeting nangkephalangdun pen chenglok, lake alangli chechini lor pulo, neli jongsi lapu klemdunde pulote neli remdetpo. Inut ta CM jongsi MAC anghong along ta remdundet pulote lake therak memeji alam pu alangli chechini ajoinesi nelitum aphan lapu-an nangkam nangklemdetlo. Apotsi neli ke abangke karju kangtunglo, CM Tuliram Ronghang aphan sitame, lapen Richard Tokbi aphan sitame. Alanglitum banghini aphan neli karju kangtung alam abang. Nanglitum banghini ahui adoi ke chojeng, ahui adui ke CM Tuliram Ronghang kaningje chojeng bajir ta bang aphan pipe pu kaningje pulotangte alangli kopi apotsi Meghalaya border along chedam thekthedet, chedam haihedetlo. Lasi pudamlo Richard Tokbi, homai no non MAC nang nelitum lokho athoi along Adivasi hem ihum nangchekimlok pi apotsi alangli, nangli jongsi Richard Tokbi methang constituency MAC aphan neli kipuji bikhekkoi abangke nangli non Bagori along eviction notice konat pensi kepapidet ma? Neli bikhekoi karju kangtung lalo, lapen CM aphan abangke hadak kopi apotsi nangli chedam haihedet ma? Hadak la Meghalaya border asor election pi apotsi nangpajokdet? Nangli la-an atangka dote namdam ra nangpajokdun tha. A-party kopilo to, BJP aphan khut seta pajok tha. Kopi apot nangli chechak dinglo? Labangsi neli karju kangtunglo. Nelitum APHLC hoi Duarbagori 26 nong pen nelitum karju kangtung ke lalo. Apotsi alangli ajat pen pusitame non amat nelitum Bithung Rengthama along sitame nelitum aphan apasiksak aphong abangke nelitum ta, lasi nelitum anta kachesik dolo, alanglitum aphan karjuji chebong checheng nangpo aphan kali, nangtum gundagardi klem pusitame nelitum ke la-an ta klem nangne, itum Karbi hijan pen khei hijan lapen dak nelitum ST do-an atum aphan abang alangli ke nangber thipsi kam klemlo apotsi nelitum ilitum Karbi derji pu kalilo, ST do-an abang alangliphan kachetongji aphan nelitum bor-ipo, pen alangli nangchetongdun hai nangji. Bithung Rengthama along nelitum 25 constituency kedamji ahut abang alangli khut chevangsi lam klar sitame nangpi nangpo, report sitame alangli bivek nangji hadak Bithung Rengthama along abangke. Apotsi neli kadokave alam abangke lapu-an ningjejelo, lasi alanglitum aphan karju alam la thenilo, jongsi alanglitum jongsi ahokpet kematha pulote laso alam klar abang ta nangchipinon pen CM aphan nelitum choningrilo je, hadak nangchetongdunji aphan ke, alangli jongsi thekser reser bak klem thek, khei abangsi keklem binong pulote hadak nangchetongdun pu abangsi neli pu. Jongsi ap-edet thekthedet le pulote alangli report non ma binon. Hadak Bithung Rengthama along non mat re-election binon, report binon hadak. Lasi nelitum ahin abangke Duarbagori APHLC hoi pen abangke nelitum alangliphan bikhekoi alangliphan mane condemn lo laso alam aputhak. Jongsi alang chiklem thekthep nelitum ke angdengpi seta klem nangkokpo, angdengso seta klem nangkokpo. Apotsi alangliphan neli kepachini ke lahelo. Pen Richard Tokbi aphan ta lahelo. Dolamara arat atum ko-anlo. Development, development non ita alangliphan kopi apotsi kroikredetlo ante. Kedamtang ahut seta alangliphan kopisi amethang polling along Richard Tokbi jongsi la-an kethek pulote, la-an kere, la-an keklem imi pulote, pi apotsi amethang polling station along alangphan paremdetlo. Laso apot ta neli arju ingtung, lasi Dolamara arat atum ta matha nangpo, chikelar dun nangpo, bang kehai tang aphi ilitum kedun kaiketa laso bang aphi, bang aphi ajoine si ilitum pini arni ta Duarbagori ke paphidun bomlo pu abangsi neli kaningjelo, lasi la-an helo neli lam ta.